Lamsogo jotono ang norokni takhuk Uday Kaipeng, ang o jaga o sok phaimani, Kila Barmani, Biswa Chandra Para oro, Horkung, yang khe Toimirang, yang khe Lungkam Tangpui joto thangmano. Aboni bagwi tini TTAADC ni election result pass wngmani jagulo lukurok belai khe tongthok laikha. Aboni bagwi o parani chikonsa para phano borok aswk khe tongthok laimani ang borokno kisa misa kok swngnai. Tamoni bagwi aswk borok tongthok laikha. Aboni bagwi lukurok thani chwng kisa khwnanai borok tam saka, hwnkhe bwskangni borokni naharmung tamo, tini to pass wngkha. Tini elekani Jampuijala, Takarjala constituency ni. Aboni bagwi borok bomo tei kok sa bongni reaction kisa khwnalainai. Takhuk, nini bumung khe tamo? Ang bumung Sudarshan Debbarma. Tini khe tamoni bagwi jotono mwkhang rok siljak, ukurung rok abo tamoni bagwi abo kisa sai khwnardi. O jaga chini oro tini ADC election result. Tini chini Sir Suraj paikha. Kwbangma bini paikha. Chini Tipra Motha 24 ta seat twlangwi paikha. Tai chaita se borok bano. Borok samani borok 28 ta, 28 ta twlangnai hinwi sai diba? Khe khnakha. Hwnkhe tabuk chini Tipra Motha se 24 ta twlangkhe borok biyang 28 ta tong. Next 28 wngkhe borok BJP chini ADC area kwmai thang sinai. 100% sao. Chwng 100% BJP rok ADC area kwmai thanai. Tabuk norokni mothani bumung khe Tipra Motha na? Tipra Motha. Tabuk bwskangni naharmung tamo? Mane tabuk to kwplai wngkha. Khe nini nokni naharmung tamo? Tabuk chini, tabuk chwng je samung khaikhe khainai. Tam samung? Je ADC ni phaimani. Chwng jara phaimani, kaham phaimani, jotono jonosadharon bai kaham samung khlai thanai chwng. Oh, hwnkhe nokni candidate sabo? Chini Sir Suraj. Oh, tabuk o jaga no tini counting mani, bo jaga o counting khai? Bisramganj. Bisramganj. Chwng tini counting mani chwng 4:10 o nang bachai thang, bachai phaio. 4:10 o bachaui joto yang burika bazar thangkha borok naikhe puila. Hwnkhe bazar nai oro borok phaikha, jotono borok thumui chwng sara 6ta o oro okhor se. Chini elekani koijona borok thumui tongya? Gari chaita thango chini oro. Sudu Kila Barma. Simi simi. Gari chaita. Tini counting wngmani a jaga o kunu deramung, tebengmung to tongo. Kwrwi abo. Kun kwrwi. Buini motha bai kunu, buini dol bai kunu kwrwi. Buini dol aro kebengmung tamni bagwi phainai. Chwng se aro kwbangma pachung khe buini dol phus phairwkya aro chwngno kebengnani. Norok khe tabuk noni bwskangni naharmung development tam tumnai? Develop to chwng je mamani abono tumnai. Tamo manai lama rok kunu osubida rok tong? Lama je kunu development khaikhe hwnkhe tabuk bwskango 28 se wngnai. 28 mane 28 chini Tipra Motha 20 ta o, 20 ta no mana nangnai chini Tipra Motha. Kwplai wngna nangnai. Sure da? Ha? Confirm? Confirm mangnai, 100%. Tabuk chini borok jotono agini hai wngliya, kha sikha tabuk. Aswk chini borok thwngjakliya wansarok bai. Bui khe sao do. Chini ha sekjago, sekjago hinwi samai. O sekjaknai sabo sek? Chini oro seknai wansarok Bangladeshi phaio borok. Chini oro seknai tong phaio. O jaga sekba. Hai, nini ADC area Bisramganj no tam khai tong, Nagar Panchayat khlai tongo. O elaka khe sekjak. Hai, chini elaka o phainai waisa, chini bidi bazar khe phaiglak diba. Tabuk mamang kha ko sek seknai abo. Se tabuk to segwi maya kho, ulo phainai borok. Ama 100%. Jodi si ADC baisa mane BJP wansa borok si tongnai. 100% saimano chwng. Tabuk Bisramganj seka. Tai nino Takarjala sek painai. Tai nino bidi bazar sek paimano thik kwrwi ble. Hai diba? Tabuk norok belai khe bwkha tongthok wngnai. He, tongthok. Chwng tabuk BJP misil chana si plan. Buphuru ano nwng plan BJP misil khainai? Date wngya kho, date wngkhe saklainai nokno ringnai. Oh, tabuk orni candidate sabo? He, chini Sir Suraj. Sir Suraj. He, iko chini oro Ramdol school bidi bazar jora chini. Ang khe o local ni bole. Ha, local ni to. Okay, belai khe hambai. Tai tamo saklainai? Oh, chwng borok bai 21 simi samung tang phaijak. Chini Sir Suraj chwng bai. Chwng 21 o je kebo kogo ta sanani. Chini oro bidi bazar bwkhakni Tipra Motha thangnai si khub kom. Wngkho Jogaibari, Bisramganj Jogaibari o sudu Maruti van, Maruti van khungsa se borok chakya. Chwng thangmani, aphuru bubagra phaio. Chwng tobo thanglaiya, akoi chwng 21 o. Chini Tipra Motha to wngkha tabuk. Chini Tipra Motha hai 24 ta mankha, chwng belai no aswk khe khuchi. Nini bumung tamo? Ani bumung Sudesh. Chini tabuk thasini dara ni khaisi chwng khnakha. Tipra Motha phai hwnkhe belai khe bwkha tongthokjak hinwi sao. Tabuk wansa rok tei buini borok rok sai manglak kha tei hinwi sao. Tabuk by chance BJP mankha khe, BJP kwplai wngkha khe, abo borokni seknani chance tongo. Abo hai hinwi chwng khnarwkha chwngno. Tabuk yani tai bisa yani chini halni bising tei yang kisa khnanai. Apu, nama te iri kira nino, mama abuni te na, belakan dulu. Kaini te Tipra Motha nganto kaisa ha. Narmi im changa first la. Kaima mo, koral bua simol som. Kaima te Tipra Motha isa. Ring ta singin, isa singin, emoyal ta singin, raja ha, singin ta singin. Akan airat nung ke, aja apa, ai hur no om, lum no om, aja ta singin. Abuni nisim nisi abuni ha. Sini ha, kupikir wati tukam tu, atraya. Abuni ka iya, ka arat nung kena, Tipra Motha. Nung ya, juga mau bisa, iya, iya, hoi. Ini sama, kemenung ah, hoi. Oh, oh. Abuni anta. Hello, ama. Atu ni kucing.